Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun aiyóre añára Jamtoli 15 nombor kemfot mazé ekkán boro modorasat mazé foóñsi giyí, ze modorasa gán niki óre ar Rohingya fonná ókkolore forá de héndilla zagat mazé aiyóre foóñsi, hítarar bútore kessú fuain ókkolore fonná forai baade tará aziya emtihan lor. Zibá niki kaida kitab asé, ibá foriyóre emtihan dedde, iínore emtihanore keéngorí lor, hon hon torika lor, ar ítara hon hon torika loi der, ar ítara lekáfora hondilla óiye, beggúnore onorar muúntu tuli dóijjum. Fúañre onora soó dóitte gele beca beci zoruri mesej ókkol fai tákiban, zen niki Rohingya koumottún Rohingya fonná hoóde ibá tákito bóliyóre aziya hoddúrot mazé faida tákito, Rohingya fonná nái de yían ólla bóliyóre aziya hoçé hoçé aiyóre foóñsi giyí. Ar zodi aññí ettú one kucíc gorí dóitte gele, Rohingyar youth ókkole kucíc gorí dóitte gele, Rohingya koumore hoddúr foijjonto foóñsai faribá hoóde ziníc cánor yó añára kúlasa bábe onorar muúntu tuli dóribolla kucíc gorí. Tóile aiyó onora añárar fúañr de asé, ere emtihan lotte emtihanor hólor uzu zai sai. Ere háttú ze fuain dehá zar, ere beca beci fuain ókkol dehá zar, tokriban 100 háñsaháñsi fuain ókkol asé. Rohingya fonnáre foriyóre baade zibá niki kaidar kitab asé, kaidar kitab ibá céc gorónor baade tará aziya emtihan lor. Aññí kucíc goijjum ek ek zonor dháke nize nize ere asé, ítara hoddúr likké ar keéngorí likké hoóde ziníc cínire tuli dóribolla. Dua goijjum fottí uggúa Rohingya báiye ar bóine dóitte, Rohingya fonnáre zano dóitte gele, Rohingya fonnár mazé endilla hádis ókkolore torjuma gorí goríyóre tará ziín niki Arkanor mazé hon hon zagat ki ki accíl de, Arkan hoóde yían añárar dec né náki Mog ókkolor dec, yátoba zalem ókkolor dec, iín beggúnore añára kúlasa bábe zani faijjum, añára yad rakí faijjum. Hoódde tará Rohingya musolman ókkolore zalem ókkole zulum gorí aiyér hoódde ziníc iín beggúnore añára ót gorí goríyóre muúntu aiyér de generationor háke hañsé asé añára foóñsai faijjum. Hétolla bóliyóre oinno zubanore zodi tuñí zano dóitte gele, oinno zubanore zodi tuñí foro dóitte gele, oinno zubanor mazé zeéngorí hoitó só héngorí honó ottót hoó no za hoódde yían añára boro boro alem ókkolottún fúni táki. Zeén niki hédinna hoddin age Molla Saleh sáb huzure hoiyé, uggúa zojjamat tori moloi sáb ónor baade yó híbare bout zaga ókkolot mazé hútba gorá dite za dóitte gele yó, endilla waz gorá dite, boyan gorá dite dóitte gele, íbaye hafe en hoiyóre de asé, uggúa boro alem hoiyé de en ó añára lot fai táki. Aró héndilla añára huzure diyé de, zeén niki 10 kelas fonná fori ekkán de asé héndilla nahúna bata bout taicúk ókkol héndilla dhoilla bodhoilla ziín niki application ókkol asé, héndilla agreement asé, taicúk ókkol asé, iínore lekíte muckil ói zagói, kiyólla hoódde dóitte gele English zibá foijjé ibá añárar zuban no, Arobi Urdu ziín niki foijjé hín añárar zuban no de, hétolla bóliyóre añára mukammal bábe ziyánore hoitó sai, yíanore honó ottót mazé hoit no fari. Aññí loi onor gottí añárar ziyán niki hotáre de asé zahér goittó sar ar hoitó sar, miçá zuban diyóre, ar endilla gorí hoibólla saidde hoitó gele Rohingya zuban baade oinno dusára uggúa zuban loi hoó no za de yíanore hámica añárar torfóttun elan diya de asé, onorá beggúne ar nizor koumolla, nizor zatilla muúmikká kodomore baraiyóre, zatire basai lobolla bóliyóre kucíc edde mehénnot gorón, fottí ekzonor responsibility bono bóliyóre de asé acá gorá za. Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun añára aziya aigiyí goi kemp 15 Jamtoli E6 madrasar mazé, madrasar nam óilde Al Jamia Maariful Ulum Al Islamia Ma Tahfizul Quran, Quranul Korim wa Darul Aitam. Madrasa iyanor fuaindóre aziya, madrasa iyanor fuain beggún bútottu, kessú fuaindóttu aziya Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttu aiyóre Rohingya fonnar emtihan lowa zar. Añára beci fuain ókkolore de asé, eçé buagáre fuain hínore añára emtihan loibálla ehón emtihanor question paper ókkol, ziín niki sual habos ókkol asé, iínore dir fuaindóre. Toi fuain ókkole de asé sual habos hínore fura goríbo, hondilla hondilla gorí fura gorér, hoddúr lekíye ar hondilla gorí lekí faijje ziníc beggúne aññí onorar muúntu tuli dóijjum. Eçé beci fuain de hétolla bóliyóre. Toi eçé fuain buagáre bolla kemfor mazé zaga nái hétolla eçé buagáre din ekzon ek jomator ek jomator fuain ókkolore, endilla gorí gorí buagáre di ekzon dhoóñr ekzon cóñço onora dekó de deikkó no ziya. Kintu eçé leká baade uggúa foraiyóre añára interview loi, yáni, emtihanor loi. Yar fore faille de añára fuain inore ki di de, certificate ókkolore diya de, notóba certificate ókkolore diya no za. Tóile soón onora hodún fuain, endilla házar házar fuain ókkol kemfor mazé Koumi Fonnar Board or zoriya fonná foribálla mouka faiyé. Ehón añárar Moulana Nur Bacir sábe sual habossan foriyóre fuaindóre hoi dibo. Tóile soón onora sual habosor. Sual 2025. Onora sual iín cúndor saá foribó. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Ére yián, iín hoóde de, nizor nam man, bafor nam man, boc án, Arkanor hon farar, elaka ki. Iín saf gorí lekíba de ki ór? Rohingya zubanot. 1 nombor sual, hezor horof ar afor ibar uldha fuldha lekí do. Ín lekíba de hoçé, yar lamattú tinnúa sur asé, tinnúa sur asé. 200 mazé, eto hono 2800 andi lekíbo uldha fuldha gorí, onará uldha fuldha gorí. Namaz cúrur mazé, abori 1500 andi uldha fuldha gorí lekíba. Tin nombor mazé, Urdu mazé hono 2800, Lamar mazé abori 1500. Iris 800 giya, ek kilo lekíbo gorí, onará uldha fuldha gorí. Ibá óilde ek nombor sual. Onará ek nombor sual buijjó né? Sual buijjó giya Lamattú. Dui nombor sual óilde, abori 1500 fottí uggwá loi, tinnwá tinnwá mesal lekí do. Dui nombor sual, a for, i for, u for, e for, o for, kahona, harbai, ela, kana, tosi. Onará a for ókkol no goró, fottí uggwá loi tinnwá tinnwá mesal ki goró? Lekí do. Onará dui nombor sual buzí faijjó né? Eçé oddúr diyé diyé, a for loi tinnwá, i for loi tinnwá, u for loi tinnwá, e for loi tinnwá, o for loi tinnwá, nahona loi tinnwá, harbai loi tinnwá, ela loi tinnwá, kana loi tinnwá, tosi loi tinnwá. Ibá ho nombor sual? Dui nombor sual. Tin nombor sual buzó. Kinna wa, kinna ya, nga ar ña loi tinnwá tinnwá mesal lekí do. Kinna wa loi tinnwá, kinna ya loi tinnwá, nga loi tinnwá, ña loi tinnwá. Onará tin nombor sual buzí faijjó né? Sair nombor sual só, a sakin óiye de héndilla tinnwá mesal lekí do. Sair nombor sual ki gorédde? A sakin óiye de héndilla tinnwá mesal lekí do. Fañs nombor sual, sówan Arkanor farar nam. Arkan decór hoón farar nam lekí do hoódde? Sówan. Ar sówan maincór nam lekí do. Fañs nombor sual mazé ki hoódde? Sówan Arkanor farar nam lekó, ar sówan maincór nam lekó. Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun onorár hañsé aziya Rohingya Fonnar Cúrur kitabor Rohingya Fonnar fañssúa sual loiyóre onorár samne házir óiyi. Ek nombor sual hoó, fañssúa. Ek nombor ki? Hezor horof 2800, abori bori uldha uldha lekón. Dui nombor mazé ki? Abori horof 10 asé de, fottí uggwá loi tinnwá tinnwá mesal lekón. Tin nombor mazé ki? Kinna wa, kinna ya, nga ya. Iín loi tinnwá tinnwá lekón. Sair nombor mazé ki? A sakin óiye de héndilla tinnwá mesal lekí do. Fañs nombor mazé ki? Sówan farar nam ar sówan maincór nam. Onorá juab lekíba de hagos yíanor mazé. Onorá beggúne sual buijjó né? Náki no buzó? Onorá lekíba biccór mazé juab lekíba biccót. Ekzone ar ekzonottú no saiba. Sailé mak kaça zaibo goi. Sailé mak kaça zaibo goi. Onoráre thaim diya zaibo de 50 minit. Ho minit? 50 minit óile onoráttu hagos dibálla foribo. Onorá hono zoto sai lekíba né? Hono kitab sai lekíba né? Héilla zodi ói zodi gile, onorá juab faile no, mak kaça no zaibo, mak diya no zaibo. Hé, tuáñra onorá ki ocanti no fariba. Onorá sual buzí faile lekó, no faile fusár goriba. Buzí faijjó né sual? Hé, tóile onorá lekó. Sual buzíbar asé né tu? Onorá to horekkán buzíbar asé né? Bocíri, Umor, fara, elaka ki, eddur lekíba de. Yían lekí baade, yar fore ek nombor sualor juab lekíba de. Añára to buijjó né? Hín no buzó?